nganggo jubah, endah kedeleng rada gagah, najan bekas ngedol sawah, wafat kabeh husnul khotimah, amin ya robbal. Kang kaping do al fakir Abah Haji diisungi amanat kangge memberikan mauidhah hasanah, pitutur kang bagus, nasihat yang baik. Dengan kemampuan kula al fakir, tentu hamba doif tidak lepas dari kata naif. Penuh noda dan dosa, yang berbicara belum tentu lebih baik daripada yang mendengarkan. Kawit saking awal al fakir ngende dibukakan alim pangampur, apabila wau ataupun mungkin sing ayam kula sampaikan wenten kekirangan dan kesalahan baik dalam segi akwal ulama, hadis nabi, Al-Quran atau surahan, atau dalam segi fannahu sorob, kula ngendedi alim pangampura boleh dibenarkan dengan cara kesantrian dan juga kekiaian. Tujuannya nggih puniku mencari kemaslahatan. Segala kebenaran sing hak yakin wenten saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dados hidayah kangge diamalaken kehidupan sehari-hari kangge kula sedantene. Amin ya robbal. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, singkat boten panjang lebar, singkat padat menawi jelas. Amin ya robbal. Karena keleresan panitia berbicara, kula ayun berangkat wenten tetanggi kula sing lagi kena musibah nggih puniku mantuk maring rahmati Allah, mudah-mudahan diampuni segala dosane. Kewajiban fardu kifayah bagi ahlul balad, bagi wong kampunge nggih puniku kangge ngurusi mangke kelawan sebab wentene perkawis hal puniki kula sekedar idkhalus surur nganjingaken kebungahan maring panitia, setitik omongan obrolan kula menawi wenten manfaate. Amin ya robbal. Alhamdulillah, puji syukur maring Allah kang maha ghafur, si pengpuniki kita berkumpul bersama dalam rangka acara irit. Artinya acara irit puniki tiga momentum dijadikan dalam satu. Biasanya memulut jojong, hol jojong, milad jojong. Berhubung iki mah supaya ngirit, akhirnya dijadikan satu dalam rangka gembrengan mungkin. Tapi wis nuhun bukti cintane maring Nabi Muhammad beserta dzurriyyah beserta para ulama, kewajiban bagi kula ugah mendet mauidhah atau pitutur atau mendet tingkah laku sing bangkit kula jadikaken uswatun hasanah. Pertami kula ayo ngebahas niki bingung, mulai saking maulid, hol tuan syekh lan milad majlis sholawat dalail khairat. Sios-sios menawi cekap, menawi dianggap manfaat. Amin. Tahun niki alhamdulillah kula sedanten bangkit ngadakaken maulid. Walaupun beda dengan tahun kemarin. Tahun wingi mah alhamdulillah meriah luar biasa. Memang si pengpuniki ge meriah ngan anu sing raden nyerecoki, anu sing gawe acak-acakan. Arane asline Ahmad Covid, julukane corona. Ulah sila kewujude bentuknya ora kedeleng tapi hebat, bisa gawe bangkrut usaha, bahkan bangkrut perberkatan. Gara-gara corona uang kabeh dibatasi, ning majlis dibatasi, ning masjid dibatasi, nggih mboten? Tapi alhamdulillah berkat kekuatan cinta kula maring Kanjeng Nabi tetap diadakan, yakin dengan baca sholawat corona minggat. Amin. Dengan baca sholawat urip kula sedanten sehat. Amin. Dengan baca sholawat insya Allah selamat dunia akhirat. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Insya Allah mudah-mudahan pemerintah itu Pak Kapolsek, Pak Camat, Pak Lurah ngerti nih urusan makanya niki. Najan urut dikon leren geh mengko bakal ane waktu nih bakal leren, nggih mboten? Kulangi bunga ibu bapak sing aktif ning riki panitia para pemuda. Momentume maulid Nabi khol tuan syekh lan sholawat dalailul khairat. Sing aran peringatan maulid Nabi tentu tiap tahun pun diadakan. Cuma terkadang kita lupa dari momentum seperti ini bukan hanya sekedar formalitas tapi butuh kualitas. Sekedar mengadakan siapapun bisa, tapi mana aktualnya, mana bukti dari perayaan maulid Nabi dan juga khol Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ataupun pengamal majlis dalailul khairat. Maka mulai semenjak dari Nabi Muhammad diadakan maulid, Syekh Abdul Qadir diadakan khol,
Bahkan boleh berhak kita mengholi siapa mu'alif dari pengarang kitab Dalailul Khairat, yaitu Syekh Sulaiman Al-Jazuli, ataupun dengan nama lengkap Abu Abdillah Muhammad bin Sulaiman. Beliau adalah ulama, beliau adalah seorang wali. Tentu diadakan acara mengketen puniki sebab segala tingkah lakune, kisah-kisah perlu boleh jadi panutan. Bedanya ibu bapak, kula ningali saking judulnya sudah berbeda jelas. Ari Kanjeng Nabi sing dirayakaken Maulid, ari Syekh Abdul Qadir sing dirayakaken Hol, lamun majlis sholawat sing dirayakaken Milad. Berarti lamun jere santri antara milad, antara hol, antara maulid jelas berbeda. Pertama, jere wong kampung elok mengene. Ane sing elok ngomong maulid, ane sing elok ngomong maulud. Ane ngomong maulidan, ane sing ngomong mauludan. Sing bener endi sih Ustaz? Maulid tak maulud? Pertama, nyebut maulid katuran, nyebut maulud boleh, sing ora oleh molot karo meleh aja. Sebab lamun molot meleh jere santri ora bakal kependak tate bahasa Arab. Milad boleh ngan perihali beda. Ari maulud lan maulid jere santri jelas. Di dalam bahasa Arab lamun aran maulid iki arani bahasa Arab tentu punya susunan kata. Jere bahasa Inggris ada gramatikanya. Lamun jere wong Arab menurut ilmu saraf. Lamun jere wong Indonesia, ari wong Arab ngomong ilmu sorof. Ning Indonesia sorof ditulisnya saraf. Maka lamun jere santri asal fi'il madine walada, mutal mithal. Ning riki saking fi'il madi bakal kependak maulid lan maulud. Walada yalidu lidatan wa wiladan wa wiladatan wa maulidan fahuwa walidun wa daka mauludun. Maulid kependak, maulud kependak. Apa artinya? Apakah maulid lan maulud iki ulang tahun? Bukan ulang tahun. Ulang tahun itu biasanya berfungsi bagi orang yang masih hidup, atau untuk majlis pertama dibuat kapan, pesantren dibuat kapan, bentuknya masih nane, biasanya disebut ulang tahun. Ibu duwe anak, anaknya banyak umur 5 tahun, biasanya tuku kue ditancebi lilin, tepuk tangan, tiup lilin serta mulia. Elok mboten Bu? Elok mboten? Elok. Lamun anu berarti wong edan. Ampura aja kesinggung ya. Apaan sih wong mekono niku disebut wong edan? Ampura pripen ora disebut wong edan. Siji ora mati lampu nyulet lilin gunapun. Bener? Cocok. Kaping yo lilin disulet laju diempos maning apa maksudnya? Akur boten? Jadi hari konon anak kita ulang tahun boleh, cuma caranya yang jangan kita tasabuh kepada orang kafir. Niup lilin itu arahnya penyembahan terhadap geni, makanya bahasanya tiup lilin serta mulia. Ketika ngempos harapannya anak oleh kemuliaan, enggak wong Yahudi. Ari wong Islam kepripen carane ji? Gampang, gawe tumpeng boleh, gawe sekul kuning boleh, ngebekak ayam boleh, gawe bandeng boleh. Sing penting celuk ustad karo santri. Pripun jaluk doane menawi umur anaknya berkah, jadi anak soleh-solehah, tumpeng bekakak ngekaken kiai karo santri. Wong kono mangane pucuke bae. Asbake bae. Cocok kiai. Akur ta? Lah iki boleh-boleh saja. Laju ci ari maulud karo maulid iku apa tujuannya? Memperingati kelahiran Rasul. Maka diadakan acara seperti ini tujuannya adalah bukan ulang tahun, tapi ulang kisah, ulang kasih. Kenapa disebut ulang kisah? Rasul sudah pupus, Syekh Abdul Qadir sudah pupus, Syekh Jazuli sudah pupus. Tapi diulang saat ini supaya kita tahu kisahnya. Untuk apa? Ulang kasih tambah cinta, tambah mahabbah, sehingga kita bisa melu ning lampah tumindak para wali dan para nabi. Amin ya robbal. Jadi tujuannya ulang kisah sama ulang kasih. Nabi Muhammad diperingati lahirnya wajar. Kalaupun sing diperingati lahirnya sejen kalau Syekh Abdul Qadir, hari Syekh Abdul Qadir wafatnya.
Nabi Muhammad diperingati semenjak lahir wajar. Kenapa? Sebelum dilahirkan masih di dalam perut Rasulullah mulia. Sampai ketika baru lahir membawa keberkahan dan kemuliaan untuk seluruh alam. Kula pernah ngwacain dalam siji keterangan kitab Arfu Takrif di Maulidis Syarif. Dikatakan pertama, Kanjeng Nabi nasabuhu syarif. Kanjeng Nabi Muhammad turunane nasabe mulia. Syekh Abdul Qadir nasabuhu syarif, bahkan mutasil. Nasab Syekh Abdul Qadir sama mulia, mutasil nepung sampai satu Kanjeng Nabi Muhammad. Syekh Abdullah Muhammad bin Sulaiman sama, sanadnya mutasil, turunannya sampai kepada Nabi Muhammad. Sing nasab bae wis jelas kabeh wong kang mulia. Lamun dibandingkan karo kita ibu bapak jauh. Kita menggelati turunan mendohur mendak sampai pitung turunan wis bagus. Kadang sampai boyot wis mentok. Bener boten? Teh kudu bapak rane satu Samlawi. Hari mang Samlawi duwe bapak rane satu Sayuti. Hari Sayuti duwe bapak satu Sabrawi. Mang Sabrawi duwe bapak satu Ora-weruh. Kuburane ora-weruh. Wong urip buyute Sabrawi doang, anane ning kane gak. Bener boten? Beda dengan Nabi Muhammad ibu bapak. Dijelaskan dalam kitab Arfu Takrif, sanad Nabi Muhammad mulai dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya bapak bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nadir bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudor bin Nijar bin Ma'ad bin Adnan sampai ning Adnan. Hadisnya muttafaqun alaih. Diterangkan sampai atas Nabi Adam. Ning riki masih khilaf ulama, tapi jelas turunan mulia. Bin Ad bin Udad bin Hamaisah bin Salaman bin Banat bin Amal bin Kidro bin Ismail bin Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim duwe anak loro, Ishak karo Ismail, beda ibu. Menurut para ulama, sing Nabi Ishak lahir keturunan para nabi, lahir nabi. Beda dengan Nabi Ismail. Sing Nabi Ismail jarang menemukan turunan nabi, tapi lewat Adnan, Mudrikah, Huzaimah punya lahir sosok akhir nabi. Nggih puniku nabi kang mulia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun istilah gawe pledogan Bu, ari Nabi Ishak menyuluti pledogan cengeh. Dor nabi maning Nabi Ismail pledogan cengek ke kumpulaken ning karung, ketika wis kebak disulet baru dar metu gede tegese Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke atasnya punya turunan juga bin Taroh bin Nahur bin Saru bin Ro'u bin Falih bin Salih bin Arfaksad bin Sam bin Nabi Nuh alaihi salam sampai Nabi Nuh. Sing Nabi Nuh bin Lamak bin Matusalfo bin Akhnu bin Yarid bin Mihlayil bin Kinan bin Anus bin Sid bin Nabi Adam alaihi nasab mulia. Syekh Abdul Qadir lihat dalam manakibnya, Maulud Jainuddani, mau manakib Jawahiril Ma'ani, beliau pun sama lewat bapaknya Abi Soleh Janki Dausat, beliau sampai kepada Sayyidina Hasan. Dari ibunya Sayyidati Fatimah menyambung kepada Sayyidina Husain. Sama dengan Imam Yahuniku penganggit kitab Dalailul Khairat Syekh Sulaiman Al-Jajuli nempung kepada Sayyid Hasan dan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Terus nyambung ning Sayyidati Fatimah Tazahra Al-Batul, nyambung ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi sing keturunane iki patut dimuliakan. Nggih mboten? Iku embek turunan ibu bapak. Dereng malih dikatakan sing elok diwaca karo para mamang santri, diwaca karo para majlis sholawat, majlis hadroh, bahwa jaran kitab Simtuduron karangan Habib Ali ngomongaken Kanjeng Nabi hadihi dzati syarifah. Kanjeng Nabi itu punya zat yang mulia. Zatnya sekujur tubuhnya, dohiron wa batinan kabeh mulia. Mulai sing ujung rambut, janggut, sikut, perut sampai jem. Jempol maksudnya. Sampai jempol kabeh mulia itu Bapak. Nabi Muhammad turunannya dari atas sampai bawah, dohir dan batin mulia. Mana bukti kemuliaannya? Mari kita kaji. Nabi Muhammad agate mulia.
Ari kita manjing mulia karena sebab. Beda dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad memang zatnya yang mulia. Ari kita manusia mulia ini karena sebab. Ibu bapak termasuk makhluk yang mulia. Sebabnya apa? Kulani umat Nabi Muhammad. Sebab kula melu Nabi Muhammad, kulani melu mulia. Sing asli mulia ini Kanjeng Nabi Muhammad. Termasuk Kanjeng Nabi Muhammad dilahirkan pada hari Senin. Senin itu menurut ahli sejarah biasa saja, tidak ada istimewanya. Tapi hebat, berkah ane lahir Kanjeng Nabi ning dinten Senin, akhirnya Senin jadi dine kang mulia. Mana bukti kemuliaan hari Senin? Nggih puniku kula disunahkan kon puasa dinten Senin. Padahal menurut ahli sejarah ada hari yang lebih mulia yang terlebih dahulu diagungkan. Mana? Hari Minggu diagungkan umat kaum Nabi Isa, tegesi umat Nasrani. Hari Sabtu diagungkan oleh umat Yahudi, kaumnya Nabi Musa. Hari Jumat diagungkan oleh umat Nabi Muhammad selaku umat Islam. Tapi Nabi Muhammad tidak dilahirkan di 3 hari itu untuk apa? Bukti bahwa karena anak Nabi Muhammad lahir di Senin, akhirnya jadi mulia. Rabiul Awal sama. Bulan Rabiul Awal tidak ada istimewanya. Mana yang istimewa? Ramadan, Dzulhijjah, terus napa malih? Rajab, Muharram, haram berperang. Kenapa Rasul tidak dilahirkan pada hari itu? Kok dilahirkan pada bulan Rabiul Awal? Ini sebuah tanda, dilalah petunjuk bahwa Rabiul Awal tadinya biasa saja, tapi karena Nabi Muhammad lahir pada bulan Rabiul Awal, akhirnya jadi bulan kang mulia. Bahkan wong kampung lebih kenal bulan Maulud daripada bulan Rabiul. Kan ibu-ibu lak ditakoni mekon. Bu, Kanjeng Nabi kan lahirnya kapan? Maulud. Digelapnya nih kalender mulut itu laka, Bu. Bener betul? Bukti bahwa sebab lahir Nabi Muhammad akhirnya jadi mulia. Termasuk ibu bapak, mamang santri sing pernah kula waca riwayat nggih puniki Sulaiman Al-Jazuli pupus wafate tepat pada bulan Rabiul Awal. Ari Syekh Abdul Qadir Rabiul Tsani badhe mulud. Ari Syekh Imam Sulaiman Al-Jazuli pas bulan Rabiul Awal tanggal 16 870 Hijriah. Iku Syekh Sulaiman Al-Jazuli. Ari Syekh Abdul Qadir Rabiul Tsani. Makanya biasanya sing ngadakaken kholtuan Syekh iku ning bulan badhe mulud. Makanya lamun boten wonten corona ibu bapak, acara berkat iku mawur orang entek. Bener, muludan khol Kanjeng Nabi. Badhe maulud ibu-ibune ora gelem keleh. Lah kita ge pengen ngadakaken Maulid Fatimah. Ditakoni mah, "Bu, emang Fatimah endi sing dimuludi?" Ya embo. Nggih mboten. Padahal sebenarnya kalau Tuan Syekh Abdul Qadir cuma karena wong wadon ora gelem keleh makane pengen disebut Maulid Fatimah. Nggih saking boten pengen kelehi. Mengko beres Rabiul Awal, Rabiul Akhir, nyambung maning Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Apa biasanya ramene? Berkat saking jomblo sing melepas kejombloanane. Biasanya wong kawin ning bulan kiyen ke Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Menawa pemuda-pemuda sing masih jomblo cepet kawin, amin. Oleh wadon sing solehah, amin ya rabbal alamin. Cepet bukan kiamat tipit. Terus baten. Laju ibu bapak, kita berbicara Kanjeng Nabi ikidatnya mulia, mana buktinya? Mari kita kaji. Nabi Muhammad lahir disebut tahun gajah. Apa sejarahnya? Sedurung Kanjeng Nabi lahir ada penyerangan Raja Abraha dengan menggunakan gajah. Amul Fil, 50 hari setelah kejadian itu, maka ada rumah kecil yang dihuni oleh seorang wanita. Bapaknya Sayyid Abdullah sudah meninggal. Akhirnya Kanjeng Nabi lahir dalam keadaan yatim, ibu bapak. Lahir didampingi oleh 4 orang wanita. Siapa saja itu? Suaibah, Ummu Aiman, Syafa dan Fatimah. Bukti semenjak lahir Nabi Muhammad ngegawe kemuliaan dan keberkahan. 4 orang wanita tersebut kabeh oleh berkah saking nyaksikaken lahir Nabi Muhammad. Mari kita kaji ibu bapak. Fatimah, Aminah, sedereng lahir Nabi Muhammad cerita ning batur-bature. Cepin kitab Arfu Ta'rif bi Maulidis Syarif. Aminah ngomong, "Teh, demi Allah, kula puniki ngandung janin semenjak pertama sampai arep lahir durung pernah ngrasani sing diceritakan karo ibu-ibu."
tegese wong riki lamun ngomongi meteng kabeh ge ngomongi susah payah pegel perih, betul betul kabeh wong wadon ngomong mekonon, termasuk kula dewek ngalami artinya dudu ngalami meteng, ngalami ngedeleng rabi pripen payah ibu bapak. Alhamdulillah Haji Munawir ibu bapak lamun ngedeleng ning sepanduk rambut masih dawu iku embek kawin siki rambut pendek wis duwe anak siji. Alhamdulillah lahir awal bulan April pertama lockdown anak kula lahir lanang tapi ora tak arani Ahmad Covid boten. Aja mentang-mentang pas corona arani sapa kang aja Ahmad lockdown duduk. Alhamdulillah ibu bapak lahir anak pertama bulan April tak hitung sedikit wis 7 bulan berkat lockdown maning alhamdulillah rabi kita meteng maning 4 bulan wis. Wis 4 bulan sih. Makanya jere santri Kang Haji gedang kepok warnane kuning apa kok gara-gara diopok-opok meteng maning cocok jadi gitu terus akur jadi terus jadi ibu-ibu ini lah udah Kang Haji nafsu temen dudu nafsu iki membuktikan santri tulen iku sekali nutul paten nah itu maksud itu. Ibu bapak uang meteng kabeh ceritani susah payah betul betul embek 2 bulan 3 bulan 4 bulan urung mabok baik uang meteng iku ucul sing aran mabok ngoek durung ditambah ngidam iku kadang dari susah ning lakine aneh sing ngedeleng lakine enak mutah nah bener boten Bu mana ibu bapak wong rabi kita dewek bengen ngidam lamun ngedeleng kita durung adus mutah ibu bapak. Iku wong aran wong wadon ketika ngidam laki udah bisa sabar bulet urusan kan. Bener. Wong ngidam iku udah bisa direncanakan. Dedaluan pengen mangan gerenuk ning ndi glatine. Ayo ganti. Nah, ini semua kan. Ale dedaluan pengen mangan pepes tai kucing ning ndi glatine ganti. Ganti aneh. Ora begitu bae dedaluan pengen mangan buah gandaria. Gandaria itu siki ganti di glatine. Tak gelati jam 12 bengi ning pasar ora mendak. Tak gelati ning pasar Keranggot ora mendak nane batur sing duwe balik-balik ning omah setengah 3 rabi wis turu jare pengen gandaria pengen gemau Kang siki mengantuk pangan kuwi karo Kang Haji ora sabar gulet urusane Kang bener baten durung ditambah 6 bulan 7 bulan tambah melendung weteng tambah ngejemblung posisi apa bae ora enak digawe ngedako mirip kodok belentung akur iku wong meteng tapi ibu bapak nah Siti Fatih Siti Aminah ketika mengandung demi Allah saya tidak merasakan kesakitan artinya Nabi Muhammad semenjak dikandung tidak menyusahkan kepada ibunya sehingga ketika lahir kata saksi Sayyidati Fatimah berbicara demi Allah ketika Nabi Muhammad lahir saya tidak tahu persis bagaimana keluarnya kenapa wahai Fatimah yang aku lihat hanyalah cahaya yang menutupi seluruh ruangan rumah cahaya sehingga deleng barang diangkat bayi ini Masya Allah tabarakallah mata sudah ada sifat wis anu celaki tali pusar wis kepotong kemaluan wis disunat kira-kira bayi zaman siki wenten sing ngoten berarti Nabi Muhammad semenjak lahir sudah mulia iki sebagai bukti keberkahanane ibu bapak gara-gara nyaksikaken lahir Nabi Muhammad Masya Allah Fatimah Ummu Syafa termasuk Ummu Aiman termasuk nggih puniku Suaibah mendapatkan keberkahan. Suaibah dimerdekakan karo Allah, beliau seorang budak. Fatimah punya suami soleh, akhirnya punya anak soleh Utsman bin Abil As, ditunjuk sereng Rasulullah, anta imamu qaumik, aku tunjuk engkau untuk pemimpin kaum-kaummu. Sinten malih Ummu Aiman punya anak soleh juga, siapa namanya? Usamah, beliau menjadi pimpinan muda perang di atas pimpinan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Siapa berkah nyaksikaken lahir Nabi Muhammad punya anak soleh, sugih, ora pelit, ora mekikil. Siapa arane? Abdurrahman bin Auf. Gara-gara nyaksikaken Nabi Muhammad lahir anaknya pada berkah akhirnya jadi ibroh jadi tetembongan jadi pelajaran ning wong Indonesia lamun pengen anaknya berkah soleh-solehah maka ketika cukuran diwacalah kitab-kitab berjanji sim tuduror dibai ataupun sing adatnya masing-masing kelawan mahalul qiyam kelawan nggih punika ning riku tujuane ngagungaken Kanjeng Nabi tegese keten ibu bapak bengen mah Kanjeng Nabi ne wenten sing nyaksikaken oleh berkah
lasiki kita lahir anak pengen oleh berkasih kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ini lake pripun carane istighfar, ngepre hadir, ngepre ngagungaken ing kanjeng Nabi. Bagaimana caranya? Dibacalah kelawan bacaan berjanji atau berawi atau sing lainnya, kelawan ma'alul qiyam penghormatan bahwa ngepre hadir kanjeng Nabi iki bisa ngedoakaken ning anak-anak itu sing embeh lahir. Mangkane sedurung dicukur diputeraken dipit. Kalipun diputeraken sebab Abdul Muthalib bab kakeknya Rasulullah ketika kanjeng Rasul hadir lahir akhirnya diangkat diputeraken ning Ka'bah, diberitahu kepada kaum-kaumnya, ini anakku, ini cucuku ismuhu Muhammad, orang yang akan menjadi makhluk yang paling mulia. Ning rikilah akhirnya jadi contoh ning Indonesia, ning kampung Warung Jaut sedurung dicukur karo kiai marhabanan diputeraken dipit. Nggih betul. Setelah itu barulah dicukur karo kiai. Jadi aja peduli kalau wong sing ngomong bahwa marhaban iku bid'ah, marhaban iku lah dalile, delengaken bae wis. Sampai besos ke kula mah ari manut karo kiai, manut karo ustad sing mondok asline salafi, sanad dinepung ning Syekh Nawawi, moal bakal sing aran kula iki berada di dalam kesesatan. Kelipun sanad keilmuan jelas. Beda karo wong sing elok ngebid'ahaken. Ari sing ngebid'ahaken, sing ngomong kafir, maulid bid'ah, jara kubur musyrik, iku mah yakin 1000 yakin ngajine ke dudu sing kiai. Ruwiya anil YouTube wa kutiba fil Facebooki. Riwayate oleh doyan nonton sing YouTube dicatat ning Facebook. Sedangkan kependak gedurung pernah. Makanya selagi wenten kiai, ustad ning kampung hormat dihargai. Kiai tujuan ngadakaken mengketen apa? Tetap nguripaken syiar agama Allah. Lewati apa? Ada. Syekh sinten Sultan Hasanuddin Banten Sengen ketika datang bulan Maulid sama merayakan. Tapi caranya kelawan cukup mahalul qiyam marhaban. Makanya marhaban gak akeh versine, akeh lagami. Orang mata protes yang penting wacaane marhaban. Ning Serang Cilegon marhaban wis lakeman ning langganane marhaban ya marhaban Serang Cilegon. Tapi aja protes lamun mendak anu wong marhabanan mekanan marhaban iau marhaban iau nami sing bener betul aja protes anu maneh lewat hadroh ditabui kayak mau marhaban ya nurul aini boleh silakan kabeh wacane pada bae marhaban. Tujuannya apa? Istighfar ngepri hadir maring Kanjeng Nabi Muhammad supaya kula antuk berkah syafaat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Intine ketiga orang ini adalah panutan kita semua. Setengah 11 sebab dibatas sampai jam 11 ibu bapak. Intinya ibu bapak ketiga orang ini adalah orang yang mulia. Sami kata sekolah ibu bapak bentuknya manusia. Lah sing hadir ngriki manusia itu manusia itu siki sing di maulid di manusia itu sing di holi manusia itu kabeh manusia. Manusia itu semuanya sama, terdiri dari dua unsur, wenten jasmani, wenten rohani. Iku arane manusia. Ane jasmani lah ke rohani bebatang, bebongkong, bener betul. Punten, ane rohani ini lah ke jasmani ini or-ori, sejenani. Maka ketika bersatu antara jasmani dan rohani, ikilah sing ngebedakan antara manusia ada yang istimewa, ada yang luar biasa, ada yang biasa, ada yang binasa. Papat tingkatanan. Manusia istimewa siapa? Nabi Muhammad. Para nabi, para rasul, beliau adalah nepana manusia yang paling istimewa. Kesifatan maksum. Ada tingkatan-tingkatannya manusia itu ibu bapak. Jereh istilah kiai, lamun ngaji kitab Tobaqatul Kubro. Manusia itu punya eskalasi. Ada tingkatan-tingkatannya. Tobaqoh dari Tobaqatul Anbiya, Tobaqatul Ulama, Tobaqatul Aulia, Tobaqatul Sufiyah, Tobaqatul Aulia. Kabeh ane eskalasi ini tingkatan-tingkatanan. Nabi Muhammad disebut ranking of number 1, ranking nomor 1. Nabi paling agung. Nomor 2 diduduki oleh Nabi Ibrahim, terjuluk sebagai Khalilullah.
Ranking ketiga diduduki oleh Nabi Musa sebagai kalimullah, kepapat Nabi Isa sebagai ruhullah. Beliau adalah nabi eskalasi paling tertinggi, kesifatan maksum, arane para nabi makhluk istimewa. Yang kedua, ada makhluk luar biasa, manusia luar biasa. Manusia luar biasa ini kesifatan sifat mahfud, diraksa kalau Allah, bisa saja berbuat salah, tapi ketika salah cepat bertobat. Sabandinane, baik duduk, baik berdiri, baik berbaring, selalu berzikir kepada Allah. Siapa beliau? Para aulia Allah, wali-wali Allah. Beliau sama kekasih Allah. Ada tidak tobakohnya? Eskalasinya ada. Tingkatan mulai semenjak wali, paling tertinggi waliul aktob. Waliul aktob itu wali kutub. Wali kutub itu diberikan kuota dalam satu zaman cuma satu. Jadi dudu wong berangkat haji doang nggak haji. Wali ini ada kuotanya. Wali kutub sejaman siji. Termasuk Syekh Junaidil Baghdad, Ibnu Athaillah, Sayyid Bakir, Sayyid Zainal Abidin. Beliau adalah pernah mengalami wali aktor. Ada juga wali a'imah. Wali a'imah satu zaman diberikan kuota 2. Wali autad diberikan kuota 4 satu zaman. Untuk autan melamuk, autad menggudal. Wenten malih wali nujabah, wali nuqobah diberikan kuota 8 dan juga 12. Ane sila kekuatane waliul murid. Wali murid lah kekuatane. Ibu dua anak di sekolah akan arani ibu wali murid. Arab sewu ta wali murid lah kesing larang. Bebas. Tapi beda antara wali murid dengan wali Allah. Batas standar wali Allah, la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Tidak pernah merasa susah, tidak pernah merasa takut. Ari wali murid merasa susah, merasa takut apabila akhir bulan. Sebab ane bayaran beda ibu bapak. Ada juga di bawahnya para ulama, punya eskalasi, punya tingkatan. Namun jare santri mengenal ada istilah al-alim, ada istilah al-abid, ada istilah al-arif. Beliau adalah pewaris Nabi, al-ulama warasatul anbiya, pewaris Nabi tingkatan tertinggi diduduki oleh al-alim. Al-alim itu apa sih? Yarisu aqwalahu, sing warisi akwal, kecerdasan, kepintaran, pemikiran Rasulullah. Ada al-abid yarisu af'alahu, wong sing waris penggawean Kanjeng Nabi. Ada al-arif yarisu akhlaqahu, sing waris akhlake Kanjeng Nabi. Beliau tiga-tiganya adalah ulama patut kita hormati dan patut kita hargai, patut jadi suri tauladan untuk kita semua. Makanya napik heran jereng ning kitab Tangkihul Qaul ngomongaken fadlul alim alal abid, keutamaan wong alim sing cerdas ilmu agama ikut di atas orang abid ahli ibadah, seperti bulan di antara bintang-bintang. Bulan iku bu gede najan siji tapi menyinari seluruh alam. Beda karo bintang. Bintang senajan wakeh tetap disebut cilik. Bener betul. Makanya jadi nyanyian bocah SD apa? Bintang kecil. Laki sing nyanyi bintang gede laki juga. Jadi senajan al-abid ahli ibadah, tetap beliau seperti bintang-bintang kecil di langit, ibu bapak. Iki ibu bapak, dua orang tersebut sama-sama kiai. Lamun cara zaman siki memakaian. Kiai ke pinter, cerdas, ahli tafsir. Apa baik kejawablah usul fikih, nahwu sorope alat ibadah, mantek bayan, kabeh kejawab. Tapi ibadahnya orang kayak al-abid. Aneh kiai zaman siki pinter lamun ngedalil ngomongi harus ibu-ibu besok bulan Muharram ibu-ibu puasa sunah ya. Jadi ibu-ibu ini enggak kang haji, besok ibu-ibu puasa barang dewek mengerukuk. Barang jadi ibu-ibu ini ustaz jare mau wingi kok dalile makanan ngokon puasa ning Muharram dalil dewek mau puasa aja protes. Jadi kiai apa? Bu mandala ala khairi. Uang suwes nuduhaken kebagusan iku kafailihi pada baik kaya wong sing megawe nini. Kita menudingaken doang ibu lamun arep ning pasar rau lewate bisa lurus mengko kependak ning kono terondol belok kanan belok kiri. Iku tak tunjukaken guna ibu. Ari kita mau lewat kono ge nyambi ning pasar rau. Wong baru lewat ke saut bisa. Iku alim ibu. Jadi pinter, hebat, tahajud jarang. Salat duha lamun berkat wis entek.
Ya iku al-abid, modelnya mengkono. Tapi al-abid, beliau ahli ibadah, tahajud urut tinggal, sunah urut tinggal. Lamun salat subuh, iktikaf, wiridani sampai teke waktu suruh, dilanjut salat isra, dilanjut salat duha. Metu sing masjid, ana tetangga tetakon, "Yai mah hebat wiridani suwe sing subuh sampai duha. Emang ganjarane kayak apa, Yai?" Embuh weru ya. Lah kali Yai tiap dina mengkonon ya pernah ngaji bengen, ora kalingan dalile bogoma. Lah ya kayak apa gan ora weru nakon manusia. Sama kita hargai beliau ahli ibadah. Beda dengan al-arif. Al-arif itu biasanya punya kelebihan dalam arif billah. Biasanya punya pangkat mukasyafah atau musyahadah atau mengkono lebih unggul dalam istilah mendepankan ilmu hikmah, kebaikan dalam menerapkan bagaimana hukum kepada orang-orang awam. Tapi tiga-tiganya adalah orang yang patut kita panuti. Termasuk lamun kula oning sejarah saking Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Sulaiman Al-Jazuli, banyak yang sering bercerita. Sing dipeloniku dudu maca selawat doang. Maca selawat dalail khairat manaqib jawahirul maani. Yakin 1000 yakin semua akan mendapatkan kemanfaatan dan kefaedahan. Yakin 1000 yakin. Arab ning kono rizki digampangaken mujarrab, yakin 1000 yakin. Sing penting sanad apa? Sing penting syaratnya siji. Sanad diwenten. Ngaji arep kita ngamalaken dalail khairat sewake-wake, arep ngamalaken jawahirul maani sewake-wake tanpa ada sanad ibarat golok tapi ketul. Nah, jan diwaca bolak-balik pengen duwe rabi, pengen soge, tapi tanpa ada sanad, tanpa nyambung ning Syekh Sulaiman Al-Jazuli, biasane soleh. Gati, tapi yakin mriki wonten kesepuan wonten Abah Haji mengamalkan majlis dalail khairat, yakin sanad dinepung samping Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing matek lamun kula ceritakaken sejarah Syekh Sulaiman Al-Jazuli boten bakal peragat si pengpuniki. Sing paling masyhur iku intine gara-gara gawe dalail khairat iku intine mah arep gelati wudu pas ning sumur ning kono lah ketimbani. Ningali ana bocah cilik wadon ning riku akhire mundun ditakoni karo wong wadon, "Lagi apa Yai?" "Sape Yaiku?" "Kita Sulaiman Al-Jazuli." "Oh, berarti Anda orang soleh. Arep apa?" "Gelati wudu." Gelati wudu tapi lah ketimbani." "Nggih, lah bukankah kau orang soleh? Kenapa kau sulit amat arep wudu ning sumur mekono niku?" "Masalahnya sulit lah ketimbani arep nyemplung, bukan kelelep." Kapripen carane? Tapi luar biasa, ternyata wonten sing riwayataken ing dalam kitab lamun boten salah Sihabul Millah ning riku dibicarakan bahwa seorang wanita tersebut adalah Robiatul Adawiyah. Ada riwayat yang mengatakan, tapi ada juga yang mengatakan hanya seorang anak kecil perempuan saja. Ketika iku fabasako diidoni jos, akhirnya iku nyembur banyu, barulah dialap wudu. Apa ilmu nih? Aku selalu mengamalkan sholawat kepada Rasulullah. Balik gawe nadar janji kita arep nganggit nggih puniku sholawat yang dipersembahkan untuk Rasulullah. Akhirnya kelawan tersebut akhirnya ngejaluk apa sanad iki endah nepung langsung ning Kanjeng Nabi Muhammad. Akhirnya Syekh Sulaiman Al-Jazuli riadoh teke ning makam Kanjeng Nabi, oleh isyarah saking Kanjeng Nabi langsung diijazahaken saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi intinya ibu bapak, saking perayaan 3 puniki kita iki kudu milet ning lampah tumindake para wali dan para kiai dan juga para nabi. Iki ora gampang, betul-betul. Orang gampang ibu bapak, aja maning kita ngomongin nabi, aja maning ngomongin wali, meluning kiai, meluning kiai, angin, betul betul. Bu.